Ayun, unang-una, kaya't ko ti agyaman iti administrasyon ni Apo Presidente Bongbong Marcos, Mm. kastamet iti dungdungwen tayo, nga senadora tayo, may isang Ilocana ni Ma'am Amy Marcos, Okay, sir. kastamet din ni Congressman Sandro Marcos, ni Gov. Matthew Marcos Manotok, nga agtugaw nga vice-gobernador, kuno katapusanin, ken dito incoming tata nga gobernadora tayo, ni Ma'am Cecil Aranete Marcos, iti panangsapuyot dato inumutoy biyang, panangsapuyot dati ili tayo avintar, panangsapuyot da kadagiti kakailyan tayo, Oo. kadagiti agtultuloy nga ayat suporta nga ipapaayda iti ili tayo avintar. Iso nga araramidek met amin Sir Joey, ti amin nga kaya tayo, kanda iti kakadwa tayo, tapno iti kastaget hamet masayang ti suportang ipapaayda kada Yes, tayo. sir. Kumbaga get, gun dawayan tayo met deto itapnon ti kasta ket marikita da ken mariknada ga saan met nga masayang gi ipapaay da kada tayo nga tulong para kadagiti kakailyan tayo. So Okay, sir. walang katapusang pasasalamat ang ibibigay ko sa pamilyang Marcos. Mm. Kastameten kadagiti kakailyan tayo nga overwhelming to support ngayon paida kada Yes, tayo sir. iti Aglapla detoy kuno, sir. kalabes nga eleksyon nga Jack Tupulus makasubsubad pati ni Kabagis ko, ni Antigel, Oo, ni Apo yes, sir. Consel Randy Antigel, halos pinagsurot dati butos mi nga duwa. Iso di ko na kanya na nga dapat ket awan ti masaya nga panawin tata nga agtrabaho iti pagsayatan dagiti kakailyan tayo. Nakadakdakal titiwala da iti biyang sir nga agkabsat. Siguro apo ket babayan iti makita damit no kasano tay nga agtrabaho Nagtrabaho. para kadagiti Yes, sir. kakailyan tayo. Amamunak Sir Joey anat oras manen kumbaga dati pala dito opisina tayo. Oo. So nga siguro ket narik na damit digiti araramidan tayo ken di ko nagtataget hangkong amin kayat nga masayang jay panawin nga impaay dagiti umili kada tayo. Tajay ko nagtataget ori adunto ti mapanunot mon nga pagsayatan kadagiti sumarsaruno pa ataw tawid no awan kad tumit yan ti posisyonen di mo tumit marami Yes, dagito. sir. Oo. Iso tata, di ko na nakadaduti kaya't ko nga pasamakin tata second term tayo, tapnon tigas taget, may kan tayo iti pagsapulan, dagiti kakailyan tayo, iso dagito itata panakipatakder deti factory ti panait tayo, matuloy dito yan, panakipatakder iti factory ti sapatos, kaya by August, ang training dagiti interesado nga kakailyan tayo, baga ada na kakailyan tayo dita, nagbuy-buya kayo nagdegdengeg, ket no interesado kayo apo, nga makipagpaset, ti panakipatakder apo detoy Pakipatakdaran nanto, sir. Barangay Abkir, factory okay, tayo kasi ti daglang. sapatos, tsinelas, sandals, pati panagaramid ti bags, ket open apo ti LGU tayo, o agpailista kay laeng, baka mangrugito no November apo ket ag-operate iti factory iti panaitin. So may kandak iti Operated by the LGU, ano private, sir? LGU apo. Okay. Yeah. LGU tapos kitain minton no once nga okay to isunan mabalin minto nga ited yan ti kooperatiba when wasino ti capable nga cooperative. So halang na gini taga-Bintar no diket open to, sir, from as much as exclusive possible for the LGU. Para kadagiti kakailyan ti ili tayo avintar. Okay, sir. Yun. Kasi adda dito yung bamboo hub tayo nga may When nga padagder rin, sir, sa oo, ligaw oo. tapos di panait tata di ma-produce tayo nga bamboo fiber isundo ti aramiden da nga panait ito'y barangay Parot di maramid nga So panait nagkakanayo nun, sir. tapos di maramid mit nga panait isuntumit ti abelen tayo dahil mga abel tayo di barangay Dagupan nga di ito maabel da di material to nga ma-produce da isuntumit ti aramiden tayo nga sapatos So masayang, sir. maraming sapatos, tsinelas, sandals, bags. Okay, So, sir. dahil tidakkel nga break ti ili ti winter tata. So nga, ayun, tapos nagipag-collab na rin tayo sa mga showmaker ng Marikina, pati sa Lumban. So willing da nga gumatang kadag yung materialis maabel tayo. Tapos tigas tagat o sa rendamit ti panagaramid. Nagaramid to Jay, sir. Kaya, ayun, sobrang tapos yung umok ni si Wagar data, Okay, sir. kadamati pa nakapapindas na, When so naroon. ongoing di phase 1 na, tapos next year, punduante man rin, phase 2, tapos, plano tayo nga isubmit to the provincial government, di plano na, tabar-baring may connect tayo di rest house ti province, yan umok ni Umok si si Wagar. Wawer, sir. Yeah.
Kasi ada si dagmet laeng. Tapos yung multiplier farm tayo, talagang suruan tayo, dagiti kakailian tayo, ti panagmula ti organic farming. Tapos dahil baro nga teknolohiya nga ako, kayat ko nga, ayun, arakupen tayo dagito. Tapnon, itikas taget, matulungan tayo dagiti kakailian tayo. So, Ma'am Sec, sir, dagiti taga Vintar.